Mejuah-juah man bandu kerina, i ja pe kam kerina ringan, terkhusus i bas keluarga besar GBKP Runggun Balige, salam sehat selalu. Kekelengen Tuhan Dibata tetap nemani kegeluhenta kerina. Nah, mari dage sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i ja kentisik nari ate kami megiken kerna kebenaren katandu. Maka ngerana kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Kejadin 2 ayat 4b seh 9. Bagenda me kerna kata Dibata. Peken Eden. Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit, lenga lit kai pe turah i doni. Lenga lit benih ersuli, erkiteken lenga ipesusur Dibata udan, janah lenga lit ise pe ngusai taneh e. Tapi mulai me turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbahanca maka enggo litap kerina taneh e ibahanna. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma, iembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna. E maka mulai me jelma ndai nggeluh. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadikenNa e. IjadikenNa erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli. I tengah-tengah peken e, lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen, ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Sibar e me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande sendaran ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tuhan Dibatanta e, Tuhan Dibata si erkuasa. Ia me si meganjangna, baik i Surga, bage ka pe i doni. Janah biak Tuhan Dibata, e me kap biak kiniraturen. Banci kari ioge kita terdauhen i bas 1 Korintus 14 ayat 33. Bage ka pe, Tuhan Dibata enggo nepa doni enda mulai i bas wari si pemena seh wari si peenemken. Kerinana ratur ibahanNa. Janah i bas wari si pepituken, enggo idungi Dibata dahinNa, ipasu-pasuNa. IserapkenNa jadi sada wari si badia. Makana, sedekah enam wari ngenca kita erdahin, janah bas wari Minggu, e me kap ipebadiaken kita me kerna wari Minggu e, gelah tuhu-tuhu kita jadi anak-anak Tuhan si ngasup tetap ersembah muji gelar Tuhan. Janah memang i bas si enda pe, banci saja arah kebaktinta pe, baik i bas rumah pertoton, bage ka pe i bas rumahta sekalak-sekalak. Enda pe tentuna la mengurangi maknana kita ersembah ku Tuhan Dibata adi sidalanken i bas pusuh si bersih nari kita reh ku Tuhan Dibata, ersembah man baNa saja. Bage ka pe, arah ogenta enda, Tuhan Dibata enggo njadiken kerina si nasa lit i bas doni enda, termasuk pe Tuhan Dibata njadiken manusia arah abu taneh ngenca, janah iembuskenNa kesah kegeluhen, seh maka jelma ndai pe banci nggeluh. Enda luar biasa Tuhan Dibata pekena-kena manusia, janah iberekenNa pe ingan si sikap i bas peken Eden, termasuk pe guna man pangan manusia. Ijadiken Dibata erbage-bage batang kayu si mehuli. Buahna pe mehuli, i tengah-tengah peken e pe lit turah sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur bage pe si jahat. Bagem istimewana, berhargana manusia ibandingken ras tinepa si debanna. Ibereken Dibata pe akal budi, gelah ngasup manusia e mbedaken apai si mehuli ras si la mehuli. Tapi kinatana si terjadi, kai nge si terjadi? Kepeken manusia si pemena ndai, la ia erkemalangen man Tuhan Dibata. Dungna kai si terjadi? Kegeluhenna pe ratur, erkiteken enggo ndabuh ku bas dosa. Tapi Tuhan Dibata memiliki inisiatif, e me kap iberekenNa AnakNa si Tonggal, e me kap Yesus Kristus, gelah banci kita kerina anak-anak Tuhan e terkelin, janah dosa-dosanta pe ialemiNa. Janah enda pe membuktiken bahwa kepatuhen guna ngikutken Tuhan Dibata ngenca, maka lit kegeluhen si ratur, maka lit kegeluhen damai sejahtera. Contohna memang, adi bas kegeluhen bas tengah-tengah jabu, nggeluh kita, la ratur, nggeluh erbana-bana, kedungenna kai me si terjadi? La sidatken kita me damai sejahtera i bas Dibata nari. Tentuna pe i bas si enda marilah, gelah kita kerina anak-anak Tuhan, terutama bas tengah-tengah jabu, bapa ras nande, bage ka pe anak-anak, nggeluh kita ratur. Uga carana kita nggeluh ratur? Kepeken makeken kata Dibata, gelah ipimpin Tuhan Dibata kegeluhenta jadi anak-anak Tuhan Dibata. PJJ-nta pe bas paksa minggu enda ikaitken ku bas garis-garis besar pelayanan GBKP, si tujunna gelah lit kiniraturen i bas kita erbahan rencana pelayanan gelah reh ulina. Fokus i bas tahun 2021 seh 2025, e mekap memperdiateken jabu, khususna guna nikapken regenerasi i bas jabu. Ape ka memang tahun 2021 enda generasi muda jadi pasu-pasu. Enggo nandangi kerina kentisik nari tahun 2021 enda, tapi ertina guna nikapken generasi si mehuli si erkemalangen man Tuhan Dibata, enda lenga bo ngadi dahinta. Tentuna i bas si enda pe, sisikapken lebe i bas jabunta kerinana, gelah anak-anakta jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan Dibata. Janah sada hal nari si penting e mekap bagi manusia si pemena ndai, enggo isikapken Tuhan Dibata ingan si mehuli i peken Eden, janah isikapkenNa pe panganna, kebutuhenna si tetep wari. Bage ka pe kita anak-anak Tuhan, ola aru ateta, ola erbahansa kita reh biarna. Akibat pandemi COVID-19 enda contohna, erkiteken masalah ekonomi, banci saja la bagi ukurta, tapi harus siinget, sicikep padan Dibata, bahwa Tuhan la pernah nadingken kegeluhenta. Tuhan tetap masu-masu kegeluhenta adi nggit kita nggeluh ratur lebe arah kita makeken kata Dibata. Pasti Tuhan Dibata tetap pekena-kena kegeluhenta kerinana. Jadi bagenda me kerna bahan renungenta i bas PJJ enda, mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, i ja arah kebenaren katandu enggo ibegiken kami, Kam kap Dibata si masu-masusa, gelahna kegeluhen kami pe banci ratur i bas kekelengenndu saja. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Dibata si masu-masu.